Croeso nôl I chi, amser nawr ten I sgwrsio am drysorau personol ac yn cadw cwmni ni heddi. Mae Linda Jones sy'n reolwr Cymru I elusen RABI. Linda, croes ato ni. Diolch, Sian. Gawn ni glywed beth yw'r elusen mae I ddechrau te. Da ni wedi bod yn galw fe'n RABI, ond RABI, ni wedi cael gwers. Ie, RABI yw e, elusen lles I ffermwyr. Ni mai helpu bobl sy'n mewn trafferth ariannol, pan fod esgyd fach yn gwasgu, am pa bynnag reswm, di ddim yn barnu neb. Ond, wrth gwrs, di ddim yn lle talu costau biliau'r fferm, ond di'n gallu gwneud yn siŵr bod y teulu yn gysurus, bod bwyd yn nhw ar y ford, a bod gwres yn nhw yn y tŷ, a bod gwisg ysgol da'r plant, a pethau fel ni wedi gwir. A chi'n neud hyn I gyd yn hollol gyfrinachol yn chi? Odyn, mae gwaith ni'n hollol gyfrinachol. A mae hynny'n hynod o bwysig oherwydd fydde neb ffydd I godi'r ffôn I ofyn am help. Petai nhw'n gwybod bod ni'n rhannu'r gwybodaeth. Ond hyd yn oed, dwi ddim yn gwybod pwy ni'n helpu'n aml iawn, ynddo fe? Ie, chi'n gwneud gwaith bwysig iawn. Wel, ni'n trial, ond y peth wrth gwrs sy'n anodd iawn, oherwydd mae ffermio yn ddiwydiant o falchder I weid y gwir, ynddo fe? Felly mae'n anodd I gael bobl I godi'r ffôn I ofyn am help. Ond I chi yna, os eisiau? Os, wel, ni'n trial beth bynnag, ynddo fe? Wel, chi wedi dod yma heddi gydag amrywiaeth o bethau sydd yn hynod bwysig I chi. Gan ddechrau, mae yna lyfr gorbennig ar y blaen o fan hyn yn dos. Soniwch am y llyfr yma I ni. Fy nghopi o caneuon ffydd. A rhag ofan bod pawb yn meddwl, mae hwnna'n edrych fel sefyd newydd sbon. A heb cael tamed o ddefnydd, yr ail gopi hwnna. Reit, dwi'n gael esbonio. Mae'r copi cyntaf nes I gael, yr copi clawr glas henodiant, wedi mynd yn yfflon jybyders, oherwydd dwi wedi defnyddio gymryd ohono fe. A war y teg, mae'r rhieni wedi prynu pob copi o Feibl a llyfr ymynau eriod I fi. A nath yn rhieni brynu copi newydd sbon hwn I fi yn y dolyg llynedd ac arwyddo fe llwnodi. Wrth gwrs, maen nhw'n gwneud bob blwyddyn a dyddiad. Ond yr unig beth yw, gyda copi maint diwydiannol fel yna, dyw ddim yn ffito ar y piano, ar y fframyn, dal y llyfrau ar y piano. Felly, mae piano neis gyda fi Bechstein, felly dwi ddim yn moyn drilio twll I gael stonding I ddal ar llyfr na, felly dwi dal I fod yn defnyddio'r yr hen un allwch chi droi dim ots wedyn. Ie, beth sy'n digwydd iddo fe, ie. Achos I chi'n organidd capel hefyd, I chi? O, dwi'n organiddus ers o'n 15 oed yng nghapel annibynwyr Carmel Pren Gwyn, jyst tu fas I Landysil. A'r diacones cynta? Ie, dwi'n brawd iawn. Ers 3-4 blynedd nawr, rwy'n credu, a'r unig ddiacones benywaidd o hyd yn y capel. A mae'r capel yn dathlu camlwydd ddod 2019. Felly dwi'n hynod o brawd bod, ac yn falch iawn I wedi gwir, bod yr aelodau wedi ymddiried yna ac yn etholi I fod yn ddiacon benywaidd cynta'r capel, ynddo fe? Felly dwi'n falch iawn o'r hwnna. Reit, nawr ten, I ni gymryd trwy'r pethau yma I gyd, nawr ten, mae dych chi, wel, clws yw hwnna, ynddo fe, sy'n cynrychioli'ch gwaith theatr chi? Ie, gwirfoddol I gyd yw hwn. A mae hwn yn deillio oddi wrth y cyfnod fe sy'n gweithio yn y theatr yn Felin Fach, yn yr 80au ac wedyn yn y 90au hefyd. Fel mae siŵr bod chi'n sylweddoli, mae'r theatr yn Felin Fach yn bwysig iawn I ni gyd yn y gorllewin. Fi'n credu bod pob un sydd wedi bod yn y clybiau ffermwyr ifanc neu sy'n cymryd rhan yn y pantomeimiau wedi gwneud rhyw fath o waith creu ac actio yn y theatr y Felin Fach, oherwydd theatr mewn addysg yw sy'n rhoi cyfle I bawb gymryd rhan. A wrth gwrs, amser o'n i yn yr ysgol yn Ramadeg yn Llandysul, sdim cof dy fi bod drama yn cael I gynnig fel pwnc, ynddo fe? Felly, amser es I weithio i'r theatr y Felin Fach, oedd yna goriad llygad I fi, a'r rheolwr cyntaf ar y pryd oedd Clive Harpwood fel mae'n digwydd, ac wedyn Eros Lewis, a dechrau cymryd diddordeb yn llwyfannu, dramau, pantomeimiau, pob peth fel ni, wedyn ar ôl nifer o flynyddoedd yn cael profiad eang mewn gwahanol bethau, a ddyn o'n nhw'n wych. Drama Jim Parknest yn y castell o Boman yng Nghastell Newydd, perfformiad yn yr awyr agored. Felly oedd yn arbennig iawn. Wedyn cael yr hyder a ffydd I fi mlaen wedyn I helpu aelodau o ffermwyr ifanc I lwyfannu dramau, cystadlaethau hanner awr o ddiloniant a pantomeimiau. A ni'n falch iawn
bod fi wedi ennill y tlws hyn yn 2008 am y cynhyrchydd gorau Ngheredigion. Wel, mae'na wers cadw. Brynu. A dwi wedi cael deitl. A dwi wedi cael 2 arall ers ni. O, mae Ond nes i ddim dod da chi set gyfan Mae da fi set gyfan i gael. Ie, 2008, 2011 a 2014. Gwych. Ac yn ola yn sydyn iawn, mae'r amser yn dechrau'n curo ni. Mae yna sat-nav ar y ford yma. Beth yw pwysig oedd y sat-nav yma i chi? Wel, hwnna'r peth pwysica dwi wedi gael ers dechrau'n fy swydd bron i 4 mlynedd yn ôl gyda'r Elisen Ameth yn dyfer ar ABI. Heb y teclyn sat-nav ddyn ni ar goll. A na i weid stori fach yn berth o chi. Oherwydd natur ein swydd ni a'r holl waith teithio sydd gyda ni'n neud, mae'r Elisen yn darparu carin wrth gwrs yn dyfe. Ond wrth gwrs mae'n Pencadlys ni yn Rhydychen. Felly nes i ddal y tren lan i Rhydychen, i'r brif swyddfa, i gael casglu fy nghar newydd nawr yn dyfe. A wedyn, ffindio'n hun, bron i fod yn Southampton, ond i wedi colli troiar a fforgetre i Geredigion. A nes i sylweddoli prynu bod rhaid i fi gael sat-nav, lle bod na'n digwydd tôn, yfe? Ond fe, oedd e'n brofiad. Ac ers ni, chi wedi bod yn iawn. Ers ni, dwi wedi bod yn iawn. O, falch i glywed. Ond i mwynhau eich cwmni chi mas draw hyn, o diolch o galon am ddod ato ni. Ie, diolch yn fawr iawn am rannu Diolch i chi dau. gyda ni hefyd.